بما فيلم اليوم فيلم أقرب للواقعية من أنه للخيال مع شارل كاساتلي، والفيلم هو The Rose House. صباح الخير شارل. هاي بونجور. يعني البيت الزهري اللي يمكن في ناس سمعوا عنه، يمكن في ناس ما بيعرفوه. خبرني كل شيء. شو بدي أقول لك، البيت هاوس بيرجع حوالي 1882. العيال اللي عايشوا فيه يعني معدده، يعني بدنا شي 10 ساعات بس حتى نعمل دوكيومنتيشن. هلا الدوكيومنتري هو موجود بلبنان. هو موجود بلبنان. نعم. نفسر انه موجود بلبنان. نعم. ببيروت بالمناره. نعم. حد المناره دغري اول ما تطلعي لورا بتشوفي لا ميزون روز، ذا روز هاوس. توم يونغ هو ان ارتست، شاب صاحبي، قال لي عنه وعملنا دوكيومنتري عنه حتى نجرب ننقذه للبيت. من شو؟ من الدمار حتى يطلع بنايه جديده وتعمر بنايه جديده منه. يعني هو من المنازل الاثريه لبيروت. عم بتجربوا تنقذوه، مش بس انعمل فيلم عليه انما ايضا معرض. نعم. ب 18 نوفمبر كان. نعم. عن رسم عن المنزل او ذا روز هاوس. شو هو الدوكيومنتري؟ شو اخذينه من وين؟ بس حتى اقول لك شغله صغيره، الدوكيومنتري والاكزيبيشن رح يضلوا لديسمبر 2029. سو في حيلا ينزل يشوف الفيلم هونيك ويشوف الاكزيبيشن، وفي كثير انترتينمنت اون ا ديلي بيسس. نعم. بنرجع على الفيلم هو عن مدام شيز ان ايكون ان لبنان، مدام فايزه سليم الخازن تراد. وهن صار لهم 50 سنه عايشين هونيك، وهلا تركت هالبيت. سو هلا مصير البيت ما حدا بيعرف شو بيصير فيه. صاحب الهل، شو بيقولوا بالعربي الهل؟ التله اللي معمر عليها البيت. معمر البيت. في بروجرامات وفي بدهم يعملوا هاي رايز بيلدينج، بس انه everything is a question mark، ما حدا بيعرف شو مصيره للبيت. So the documentary is about في اغراءات يمكن عم يتعرض لها صاحب المنزل وصاحب اي الارض اللي مبني عليها المنزل لحتى يتعمر بداله شيء تجاري اكثر. اكيد. فهون محاولات كثيره لحتى يتخلصوا هالبيت من الدمار. صح. ولكن القرار مش بايده هو فقط. هو بقول لك صراحه يس، هو صاحب الارض، وهو وعائلته وخصوصا بنته عم بيجربوا قد ما فيهم يحافظوا على البيت، ونحن عم نساعدهم حتى يحافظوا على البيت. لانه بالقلب الدوكيومنتري بتشوفي، هلا بدنا نشوف اكسبرتس، انت بتشوفي انه مرق كثير اشياء، عالم مهمه وفستيفاليتي، وكان بيت وبعده بيت فرح. نعم. خلينا نشوف اول مشهد من الوثائقي وبنرجع منتابع. My brother was a great artist, Samil Khazen, and he was walking, he arrived to this lighthouse and he saw this house empty. He just got mad about it. My brother asked my parents to rent all this. He arranged in 6 months downstairs for his office, his place to live. This floor was for my father, my mother, and me. It was a place for art and beauty and events. Tom knocked at the door. I felt like I knew him from always. We could talk naturally. Tom wanted to paint the absence and the emptiness because he arrived, I was packing, and what attracted him was to paint the emptiness
of the space and to give it back his memory at the same time, which is not so easy, but it was more furnished. He saw the picture, the painting of my brother. As an artist, he felt that there was another artist here in this house. I felt Tom has a very light presence. He used to come hours in my intimacy and in the house, and I am doing things, but I felt less alone. I felt somebody is painting. Like I used to look my sister painting, my brother painting, and so it was nice to have him paint silently with his natural discretion and delicatesse. And that's why I said, well, come in. And he said, well, I may paint and maybe we will make an exhibit about this. I said, well, yes, go on. And it became a whole story. Now he will make an exhibit here when I will leave. So it's a sort of little revival. He's catching something. شارل قساطلي، يمكن نحن بنشوف البيت من الخارج وقد رائع من الخارج، ولكن هلا عم نشوفه من الداخل بعد اروع كمان من الداخل. ويمكن معكم حق 100% انه تسعوا لحتى تقدروا تخلصوا هالبيت من الدمار. كيف عم بتكون المبادرات او كيف عم بتكون ردة فعل صاحب البيت؟ هل في صعوبات واجهتوها؟ هو في صعوبات كثير مثل ما حضرتك بتعرفي. نحن بلبنان بنحب كثير نحافظ على الهيستوري تبعنا. بس والعكس صحيح. نعم. بس مستر جرودي هو صاحب الهل تلي، عم يساعدنا كثير، وعطى توم شهرين حتى يعمل الاكزيبيشن لاخر السنه. وكل يوم عم بيجي كثير عالم عم بيحضروا الفيلم وعم بيرسموا وعم بيشوفوا هاللوحات الرائعه عن هالبيت. وخصوصا هالدوكيومنتري عاملينه حتى نواعي العالم انه لازم نحافظ على تاريخنا، لانه بدون تاريخنا بنصير مثل كل البلدان العالم وما بنصير نعم الاي دي تبعيتنا. هل ممكن هالمبادرات اللي عم تاخذوها انه تغير له رايه لصاحب البيت؟ يعني على شو عم بتراهنوا؟ عم نراهن حضرتك، نحن هون MTV ان شاء الله، ونحن بنضم صوتنا لصوتكم يعني علنا اكيد. صح. والفيدباك والانترفيوز والريفيوز، يعني العالم ضاجه هلا كل يوم كومبلي لها الزوار. زوار. نعم. نعم، يعني وهيدي شغله طبعا بتشجع وبتخليه يمكن يتعلق اكثر بهالبيت وينعطى اهميه اكثر لهالمنزل اللي يمكن هو ما كان حاسس هالقد بوجوده. رح منشوف ايضا مقطع ثاني من هالوثائقي لنتعرف بعد أكثر على The Rose House. Use art as a way to bring life back into these empty spaces. On Easter Day, we went up the street and found the back door of the building and knocked on the door. I was welcomed by Faisa El Khazin, the woman whose family have lived here for nearly 50 years. She's moving out this summer, and the fact that Faisa was leaving so soon really propelled me into some kind of action, that I need to go and paint here. I need to find out who is going to buy this place and what's going to happen to it. And I'd like to play a part in a process which saves the building. Living in Beirut, I see these beautiful old buildings being torn down and these huge towers going up. And it's like every time one of them gets torn down, a light goes out in the soul of the city. And it makes me very sad that these precious places are being lost. And so I want to use my art as a way to protect these places. The house had this sort of slightly empty feeling. And I immediately felt then that there was space for me, that there was an absence in the place that fascinated me. There was a sense of something moving, that this was a transitional moment that I could capture in my work. And my work is
increasingly becoming about time and about loss and about absence, and also about transformation and the transformational power of art in dealing with loss. I felt that there was something familiar here. And also Faisa told me about her brother, Sammy, who was a great artist and designer. And this really interested me. And as I was painting, Faisa brought out the paintings of her brother so that I worked within the atmosphere of the artistic traditions of the family. And so I felt as if his spirit was here as well. And in my exhibition, I'd like to honour her and her family, and particularly through the paintings of her brother, because this is something that very important has happened here, and it should be remembered and not just swept under the carpet and forgotten. It's probably the most iconic house in Beirut. Most people know it and most people love it, but no one, I don't think, has ever been inside apart from the personal friends of the family. And it just had a magical air about it, the way it overlooks the sea, the way that it faces the setting sun. The Rose House شارل كاساتلي يعني فيلم هو طبعا منه فيلم لشخص هاوي، هو فيلم لشخص محترف من بعد 25 سنة خبرة بكندا، وهالفيلم عنده هالهدف السامي. نحن بنتمنى لكم كل التوفيق، ورح ننزل طبعا نزور هالمنزل من ضمن صوتنا لصوتكم، مش بس للروز هاوس، لكل المنازل التراثية بلبنان. أهلا وسهلا فيك. مشاهدينا رح ناخذ وقفة قصيرة ومن بعدها بنكون مع كلينيك.